mvdøng mvman we shvngøt kàrì taq shatlv́m wa we mòngkà yalòng íe. Vzv̀ng gø mòngkà yayv́ng wedang ceng dø tong vmà pàwálv́m wedv́ng kèní werì nà nìò ma wedè wà nø í we vchvk vtvng nø dèní la yalòng íe. Yalòng mvsháì yv́ng kèní vsvng nø kagǿí kadø shø̀n nà nò nìgø tadv̀ng kv́mdv̀ng vtodv̀ng wàì we gvzá vl weí tete nø dvgá mung svng tuqá mì we vdè dvcì cèrì vmàtná mì we gvzá vl rvt nø gvzá nø rø̀m gom rà íe o. Wervt nø dèní nø wedø yayv́ng vrūshaqe we mòngkà ciqrì tiqciq gø màlashì dø rø nø vrá mvngūshìlv́m íe. Pàwálv́m wani nø yalòng nø chvk vtvng we tiq tvrà íe o. Wervt nø namaq gø kadv́ngte màle ke kamung ètuq vmnøng mvmsha dvgá mung svng tuq we vdè dvcì cèrì nø vdè shvngø̀mré màvl rvt nø chínrìí wà we nògu svng die mø̀í nìnø dvgá pung nògu svng di yv́ng kèní angmaqí shvrv́ng mvrà lò nø angmaq svng shvngøt nò kàrìí dv́ngte nø íe lv́ndv̀ng wàò nø kv́mdv̀ng vtodv̀ng wàò weí wedø vdè kv́mnøt taq kèní gø rv́lshì we svng gvzà luqá mì. Wedø rvt nø yalòng kadí nø gvshat ràe wedø rvt nø yalòng yayv́ng kèní lò bǿì nìgø mèshèmv́ngnøngni wedø ègvl ègvlshìnøng nø namaq vdè gø dø̀mciqrì èrø̄shìnøng wa lòng wedø namaq svng wedø vrashì wedø ngé nònggùn zí wedø ngé. Iwe yayv́ng bv́ngkà tànkà taq vní Timoti kàru 4 tot 3 ciq kèní 4 ciq vrūng bvngà yalòng shvngbe í rø ya shvngbe shvngbe í èyv̀ng nøngò. Ngàí røng dvngòe kadø íe wani dèng we shvngøt kà svng tá mvneshì we angni tuq ràe. Angmaq nø vdè vnà tá byo dø shǿnsháò we svra vdè shùng dø goshì nø shvluqshì lùnge. Vrá angmaq vnà nø dèng lùng taq kèní rv́lshìvm nø cárvmàng mvshøl vhóng rì svng dvkaqshìvme wa Timoti svng dvzv́r Poloí vrū yà ngà dø tiqdvchá dèní kvt bø̀n ráì. Dènìlá vlàng rerì nø ayv́ng màyv́ng tuqrì nø kà shǿn jáng we tiq gǿí shø̀n nà nò kvt kèní nø tá byo we í rvt nø tá dv̀ng kv́m dv̀ng cv́n dv̀ng wa we vsvng gvzá mungkàng taq v̀lá mì. Yalòng nø yaciq taq dvzv́r Poloí kàdvtot yà ngà kà dèní yadø vhø̄m ráì we íe. Vrá vní taq nø nàmì jí we vsvng tiq gǿí shø̀n nà nò kvt kèní nø kv́m dv̀ng wàì nø ang nø nàmì jí rvt nø vléò we vlè má wá gø màdvkshaq wedø nàmì jí dang kèní ang kà tá dv̀ng kv́m dv̀ng cv́n dv̀ng wàì we dèní la svng lóng kaq wedø v̀lá mì lòng íe. Wervt nø yadø wá svng nø vbìciq taq wa dø dèng lùng taq kèní rv́lshì nø cárvmàng mvshøl vhóng svng dvkaqshìvm rì íe wa shø̀n. Yadø nøngmaqí vtòlón yv́ngshà we kv́mnøt tvrà kèní rv́lshì nø kà shǿn lìgòng rì gvzà tá byo dø kà shǿn sháò rì í shvngøt we mvshøl svng kv́m dv̀ng wàì bøì kvt nø angmaqí vléò lùng taq ra nøngmaqí nø zv̀n bøì rvt nø angmaqí shèng shvngøt we mvshøl mvjòrìí nø mvnoqshàì bàn vzv̀ng dárìò mvshøl vhóng svng nà nàtv̀ng bøìe. Yalòng svng wa we íe. Wedø í we gvzá mungwàng taq v̀lá mì. Wervt nø Vkàng Yesuí gø Mati kàru yalòng màrushaq yà mì namaq gèdàn vl kvt kèní welòng 1 Yohan kàru 4 tot 1 kèní 6 ciq wa vzv̀ng yv́ngò. Mati kàru 24 tot 5 ciq kèní, 4 ciq kèní 5 ciq. Wekvt nø 11 ciq. Wekvt nø 23 yv́ng kèní 26 ciq. Høq wedø nàrushì nø í lò. Yayv́ng Vkàng Yesuí we dvshvt yà ngà kà, nøngmaq svng vgv́m dvtu yà ngà kà. Màtí kàru 24 tot taq yadø vrū yà ngà, 4 ciq kèní 5 ciq. Ngàí røng dakngòe. Yesuí vtà ngò nø angmaq svng, kagǿí gø namaq svng màshvmànlv́m rvt nà yashìnøng. Kadø íe wani vsvng mvme nø ngà bø̀ng ríò nø, ngà nø Kristu øngàe wa nø vsvng mvme svng shvmàn bøòe. Wa yà ngì dø vzv̀ng ngàí tiqkvt mòngkà kong bǿngà dø tiqdvchá í. Kristu øngàe wa we dènìlá pvngwà gø bongá mì wa lùng namaqí gø mèsøngvpshàò. Siberia mung taq gø, South America taq gø, American mung taq gø, Australia mung taq gø, kayv́ng màyv́ng Kristu øngàe, ngà nø shø̀ng yv̀ngà. Iwe vrá èshøp dvngà wa we vsvng pvngwà gø dèni munggang taq bong yà ngì lùng nø, yayv́ng vkàng Yesuí shø̀n yà ngà kà vhøm we íe. Vrá 11 ciq taq nø, vrá mvdøng mvman we kà dvtotshú gø mvme bong lùng nø vsvng mvme kaq shvmàn bøòe. Wa kà gø yanìlá høm yà ráì. Dèní nøngmaqí táì dø dvchá mènmúng taq vnvm vchvng Yesu tvhøq kèní kà dvtotshú svmaré mvme mèbongá mì. Tiqmaq nø kv́m nø ngv̀mshaq àngí shø̀n nø kà dø. Àngí shø̀n ò kà nø shànshér kàru bvngkà cøt bǿà gvray gvsvng nø mònggàng vsvng kaq darey kà shø̀n lùng làng bǿà mèpvng shø̀n ò we í rvt nø. Shànshér kàru nvng vbúng dø shø̀n ò we dø vshv́m nìgø shànshér kàru nvng màvbúng rvt nø mvdøng mvman we kà kà dvtotshú íe wa nø shànshér kàru taq yadø shø̀n òe, yadø vkàng Yesu ang vdèí gø yadø nøngmaq svng dèshat yv̀ngshà. Wekvt nø kulap mø 23 ciq kèní 26 ciq høq gø yadø wàò. Wedvgvp vsvng tiq gǿgǿí namaq svng Kristu wapè nø yayv́ng v̄le, mø̀íní kuyv́ng v̄le, lá èv́lvtnøng nìgø mèkv́mnøngni. Kadø íe wani mvdøng mvman we Kristu rì nvng mvdøng mvman we kà dvtotshú rì bong lung weí lón daq nìnø rvhiqshaq rì svng ínìgø shvmànlv́m dv́ngte shálv́m mvshǿl pvrá nvng vtiqrà vtv́ng angmaqí dvtan a nòe. Namaqí gø TV dèyv̀ngnøngni. Nigeria mung taq TB Joshua wa pè yadìlá gvzá gvlv́ngshì. Àngí nø dvdvm vtiqlv́m gø gvzá gvzá wàòe wa nø mungkàng dìng shvngshì bráò. Welùng namaqí gø ètánøng, kadv́ng gø ètánøng le. Tiqpà kadø íe, Facebook taq gvzá rùòe. Facebook taq gø vsvng tiqmaqí Rvwàngcè nìí we werìí video wedø dvpaqò we. Namaqí gø èrø̄nøng nàìe, namaqí gø èshánøng nàìe. Welùng kadø wà má wa nìnø vsvng tiqmaqí shø̀nò nìnø. Wedø ban padaq vsvng zv́ngshì we tiq gǿ nìí we jø̀ngjǿng àngí vsvng lúngàò kvt kèní ban padaq wáshìlv́m vsvng àngí ngáò we wa we. Wedø í we lùng nø jø̀ngjǿng bø̀n we íe. Welùng nø Nigeria mung taqò vsvng tiq pè íe. Àngí nø television station gø ang vdè wáshì nø mvdøng mvman we mungkà mungkàng dìng svng dvshá ngò nø. Zayv̀ng dvbanshu vsvng lúngàshu kà dvtopshu ngàe wa kà yv́ng màyv́ngshaq shvbráò we vsvng dèní mungkàng taq gvzá v̀lá mì. Wervt nø 1 Yohan kàru 4 tot 1 ciq kèní 6 ciq taq dvzv́r Yohaní dvshat yà ngì kà nø vwá wa dá vhú vhwaq nøngmaqí dvdvmlv́m kà mø̀í. Nøngmaq nøt mvzø̀n shvriq shvrà we kà íe. Yayv́ng shànshér vshúngshø̀ng rìé pvlacè í dv́ngte svng mèkv́mnøngni. Pvlacè werì nø Gvray yv́ng kèní í mø̀í we nà løtnøng. Pàwá wani rvgaq tø̀m taq mvdøng mvman we kà dvdot shø̀ mvme bòngá mì. Wa dvzv́r Yohan shø̀n yà. Wervt nø pvlacè svng nà løtnøng wa tiq gǿgǿ dvng Gvray bø̀ng kèní ngà nø svra ǿngàe, mø̀í nìnø kà dvdot shø̀ ǿngàe, mø̀í nìnø Gvray svng yv́ng kèní zayv̀ng dvbānlv́m gønpaq lónò we tiq gǿ ǿngàe, wa rá kvt kèní kv́mnvng mèwànøng. Nà løtnøng wa nø shø̀nshé kà lú yv̀ng chaq dvpshø̀ we. Iwe vsvng tiqmaqí nø yaciq svng nø chvt dvchvng dvdamò nø Gvray bø̀ng taq kèní kà shø̀n gø dvdvm vtiqlv́m wàò gø mø̀í nì kà dvtot gø svng èzershìnøng kvt kèní nø shànshér pvlacè svng nà lénøng we íe. Wa lé vsvng tiqmaq mø̀í shànshér pvlacè svng vlé we mø̀í shànshér kàru yaciq taq nø nà løtnøng wa rvtnø vløt rà. Vrá nø vzv̀ng gv́ng kvt vng kvt shø̀nòe dvzv́r kàru 16 tot 11 ciq taqí dvzv́r Poloí yadø shø̀n yà. Beria rì nø Tesaloni rì mvdv̀m zén nè pà mvni nø Gvray mungkà svng nø shosho wa táò taq sori. Yalòng nø dvzv́r Poloí shø̀nò kà nø jø̀mlàì gà nø bung màbung wa lòng ní vrv̀m dvdø mòe wa shø̀n. Dvzv́r Poloí shø̀n yà ngà we Tesaloni rì nø nyaqe. Kv́mdv̀m wa waí dèní la nøngmaq mvrel vsvng rì gø wedv́ng kagǿí kapà shø̀n nà nò nìgø daq gø màdaqshaq jø̀mlè gá nvng gø màdaqshaq zv́ndv̀ng kv́mdv̀ng waí we vsvng gvzá vlv́m shà rvt nø gvzá nøngmaq vshat ràe nvmvtø̀ng rìe. Wervt nø shànshér pvlacè svng nà løtnøng pvlacè nø gvzá vla mì rvt nò. Kagǿ nø Gvray Gvsvng pvlacè taq kèní jø̀ngjǿng shø̀n we íe ma kagǿ nø vsvng pvlacè taq kèní shø̀n we íe wa shvrang mvrál shìá mì bàní rvt nø. Nøngmaqí yalòng svng jeplv́m vløtlv́m nø shànshér kàru yabuk taq kèní wa íe. Yabuk nvng màbung dø shø̀n daqò we angkíng kà kèní tiq kà bá nìgø. Angí shø̀n lòng nø Gvray yv́ng kèní mø̀í wa lòng nøngmaq nø shat ràe. Yayv́ng Vkàng Yesuí Mati kàru 3 tot 28, 29 ciq taq íe ma mø̀í nìnø Mako 3 tot 29 ciq taq íe ma yadø tiq kà shø̀n yà ngà we mø̀í. Welòng nvng vbè we wvng kà. 3. O, 12 tot lè íe Mati. 12 tot. 31 ciq. Lo tiq gǿ rø daq nønge we lo. Wedø í rvt nø ngàí namaq svng v̄la nìni vsvng mvrà kapv̀n mvrà ínìgø Gvray kaq shvyǿm kà kapv̀n ínìgø tuqnà daqe. Iwe shànshér pvlacè kaq shvyǿm we kà mv̀ng nø tuqnà mvlúnshì. Íe, welòng dø tiqdvchá Mako kàru 3 tot 29 ciq, 28 kèní 29 ciq taq gø shø̀n òe o. Yalòng nø wedø Gvray mòngkà shø̀n ò rì mø̀í nìnø kà dvtot rì svng zérshàì kvt kèní shànshér pvlacè svng vlé we íe. Wervt nø shànshér we pvlacè svng vlé we mvrà nø vtot chotnà mvlonshì. Gvray Gvsvng kaq shvyǿm mvtv́n we mvrà gø chotnà lonshì, shànshér pvlacè svng vléò mvrà nø chotnà mvlonshì wa lòng yaciq la ngò nø shànshér pvlacè bø̀ng taq kèní mø̀í nø Gvray mòngkà shø̀n ò rì kaq dvtøp mvdaq vløt mvdaq wa kà shø̀n ò. Iwe shànshér pvlacè kaq svng vléò lòng nø shànshér kàru taq kèní dvtøp mì kvt nø kapà lòng svng wa ma wa nìnø Tosvra JCE gø shø̀n bǿà o. Conscience Rvwv̄n shánøt, dǿng shánøt, màvl kadv́ngte nà lé bǿò nìgø nøt dvshá mvshà. Kadv́ngte àngí mvrà wà bǿà nìgø nøt gø mvléngshì. Hv́nchøn ci bá dø gø mvwà werì nø shànshér pvlàcè ìkáng bǿà svng í rvt nø shànshér pvlàcè svng vléò svng nø wegǿ svng wa we íe. Wedø ang nø mvrà wà bǿà nìgø kapà wà bǿà nìgø mvrà chv́ngshì gø mvsháò rvt nø wedø ang nø Gvray Gvsvng pvlàcè ang taq bv̀nlì mvwà we. Welòng nø Nvmlat Nv̀mbvng kàru 6 tot 6 ciq taq yadø wàì. Wekà dø tiqchá wà kà íe. O, yayv́ng 6 tot, Nvmlat Nv̀mbvng kàru 6 tot. Wekvt Yehowa shø̀n we nø, cv́ngzàcè nø shàgúng nvng nvng í rvt nø, ngà pvlàcèí nø angmaq svng yv̀ng gònggòng vdv́ng mvn, vdv́ng mvn dvzv́rlv́m mø̀í wa, wa kà yalòng gvzà nø. Wedø vlé dǿmshì nìgø mvrà wà bǿò nìgø nøt dvshá mvshá svng wegǿ nø shànshér pvlàcè káng bǿà svng íe. Wervt nø shànshér pvlàcè í ang svng màdv́ng bǿà. Werì íe, shànshér pvlàcè kaq svng vléò mvrà. Mvrà roqà mvlónshì we vsvng rì gø werì íe. Wedø írì nø nøngmaq taq màvl we mø̀í. Nøngmaq yayv́ng rong írì nø vlé dǿmshì bø̀í kvt kì nøt dvsháshaì. Wekvt nøt dvshàì kvt ni nø mvrà chv́ngshàì nø nøt vwv́ngshàì shìshàì. Wedø wàì kvt kèní nø shànshér pvlàcè svng vlé íe svng mø̀íshà. Rvgaq tø̀m vsvng nø ang wà vléshàì. Wedø ínìgø vchv́ngshàì. Vlé lùng sháshì bø̀í kvt nø gvlv̀ng daq vsvng, Gvray kaq vchv́ngshàì. Vdè tiqdv́ng vsvng kaq vlé bø̀í ni tiqdv́ng vsvng kaq nàroq, nàroq ngà ngàe wa shø̀nshàì kvt kèní nø. Nøngmaq nø shànshér pvlàcè svng vlé we mø̀í shànshér pvlàcèí dǿmshì dèzarì dø dèshaq nìdø nøt vwv́ngshàì we vsvng íshà rvt nø. Nøngmaqí shànshér pvlàcè svng vlé we mø̀í wa lòng, yalòng maqí pvgaq mvsháò rvt nø. Wedø wa rvt nø welòng pvgaq shá ràe wa kàó. Yayv́ng mvdǿng mvman we kàdvtotshú, pvlàcè svng nà løtnøng mvdǿng mvman we kàdvtotshú rvgaq tø̀mø mvme bongà mì wa kà nø. Ya Yohan 1 Yohan kàru 4 tot 26 ciq yv́ng kèní. Kàdø wa mvdǿng mvman we pvlàcè í we svng pvgaq shálv́m dvzv́r Yohaní yayv́ng nøngmaq svng shèngøt yv̀ngshà. Wervt nø lo tiq gǿ èrø daq nø 2 ciq kèní 6 ciq høqò 1 Yohan kàru. 1 Yohan kàru 4 tot 2, 1 ciq nø rø bøshà. 2 ciq kèní 6 ciq høqò. 4 tot íe. Yesu Kristu nø shagóng shvleshì daqì wa nø kà ngò we pvlàcè í dv́ngte nø Gvray yv́ng kèní íe. Yalòng taq kèní Gvray pvlàcè í we nv̀maqí shá daqe. Wervt nø Yesu svng màtà ngò we pvlàcè í dv́ngte nø Gvray yv́ng kèní nø í. Kristu svng koshú wepè ang pvlàcè íe. Wepè tuq ra we svng nv̀maqí vtáshaq í dø tiqchá ang pvlàcè nø vhvt mvni vdv̀ng tø̀m v̄le. Cv̀mré rìé, namaq nø Gvrayò í nø vyà we kàdvtutshúrì svng dèdv́ngte bǿshà. Kadø íe wani namaq vdòng taq vl pè ang nø rvgaq tø̀mø vl pè mvdv̀mø nungbø jòe. Angmaq nø rvgaq tø̀mø í nø angmaqí shø̀nò rì gø rvgaq tø̀mø rì wa shø̀nò rvt nø rvgaq tø̀m vsvng rìí gø angmaq kaq svng, angmaq kaq svng táò we. Nøngmaq nø Gvrayò íshà nø Gvray kaq sháò rìí nø nøngmaq kaq táò we. Gvrayò mø̀í gǿ nø nøngmaq kaq gø mvtá yalòng taq kèní dìng lòng pvlàcè nvng vyà we pvlàcè svng nø nøngmaqí rvwíng shá daqe. Gvzà oqà íe. Yayv́ng shǿn mvyøng we nø kagǿ nø Gvray pvlàcè taq kèní kàshø̀n we íe ma, kagǿ nø vsvng pvlàcè taq kèní kàshø̀n we íe ma wa pvgaq shálv́m Yohan angnìla taq nø Yesu nø shàgúng shvleshì nø cv́ngzàcè shvleshì nø rvgaq tø̀m svng dì yà ngì. Wakà svng màtórì í dv́ngte nø Gvray Gvsvng pvlàcè yv́ng kèní mø̀í. Yalòng pvgaq shalv́m dvzv́r Yohaní yadø vrū yà ngà lòng íe. Pàwálv́m wani nø dvzv́r Yohan angni lá taq kèní AD 330 nǿng ìdung taq nø Heleni dakmàng rì shánøt paqzí shvrē ngò rì gvzá vl yà ngì. Wervt nø werì kadø shvngø nò ma wani nø shánøt yalòng nø shvngbe mvdv̀m renge. Iwe shánøt yalòng nø rvhiq shaq tiqmaq í wa shá ló nòe wa shvngøt yà. Vrá rvgaq tø̀m vsvng kaq chotchvng lón we gø shánøt yalòng rvt wa íe wa shvngøt nò nø. Vrá yadø gø shvngøt yà ngà. Kagvp ang lí Gvray nvng kagvp ang shvr Gvray nø tagø íe. Pàwálv́m wani nø kagvp ang lí bàn taq nø mvrà wà bǿ vgø svng nø sòngshí dvshí yà ngà. Iwe kagvp ang shvr bàn taq nø Jejúí mvrà wàò gø svng gø wedø change zíò nø nøt vwvng shvlvm rvtø̀ zíòe. Wedø rvt nø Gvray nø kagvp ang lí Gvray yo kagvp ang shvr Gvray màbung tagø íe wa shvngøt yà ngà. Vrá tiq lòng angmaq e shvngøt yà ngà we nø Gvray nø shanshér vtvng pè í rvt nø cv́ngzàcè rì nvng nø kadø ínìgø zøm màshvla. Wervt nø Yesu nø cv́ngzàcè Mari gúng taq kèní shøq daqá wa lòng nø mø̀í welòng nø mvjò. Welòng nø pàtot mvjò wa màchàng yà ngà. Wedø í rvt nø yalòng nø webàn taq shánøt pàzí dakmàng Heleni vsvng rì angmaq kàí nø gnosis Grik kàí wa nìnò sháòe shánøt wa kà shánøt svng shvrē ngò nø wedø kvm yà ngì. Wervt nø 1 Korintu 1 tot 22 ciq taqí Yoda vsvng rìí nø shálv́m gø̀m làláòe. Iwe Yoda, Heleni rìí nø shánøt zetnøt svng láòe wa shø̀n yà ngà we mø̀í. Wervt nø weni lá taq nø Heleni dakmàng rì shánøt zetnøt dang shvrē ngò we vsvng rì vl yà ngì. Wervt nø angmaqí shvngøt nò we kà nø Gvray nø kadø ínìgø shí màshvla pv̀n íe. Wurgáng taq Yesu shì yà ngì wa lòng nø mvjòe, welòng nø mvdè wa gø shvngøt yà ngì. Wekà rvt nø AD 300 nǿng dvgvp vsvng rì nø ziqziq vrong lú ngì. Wekvt nø weni lá taq dvbùshv̀ngkà svra 300 dv́ngte vl yà ngì, yalòng nø zvng gø shø̀n nòe. 300 gǿ dv́ngte vl yà ngì we. Wekvt nø Konstantin wa pè nø Kristu rvcv́ngcè wáshì ráì kvt. Yadø nø làmà duni ló zvpòng we wa, nøng zvpòng waì wa nø angí go yà ngà. Welòng nø Bithinia mung taq Nicaea wa zàng yv́ng myuq yv́ng wedø wa yà ngà. Rvwàng kà taq nø Bithunia wa, welòng nø mep taq gø Rvwàng jø̀mlè ga mep taq gø vle yv́ng nønge we yv́ng. Wedvgvp nø welòng Konstantin koqkv́m pè nø dìngé ngup washì nø 300 gǿ dvbùshv̀ngkà svrarì svng ló kadø lvwàì nì wa nø shø̀n yà ngà. Yà ngà pè íe wa popo nø Yesu svng shvyǿ mò we Yehowa shvkse bung wedø shvngø nòe. Yalòng gø nøngmaq gvzá vyáshì rà we mvshǿl íe o. Wervt nø Yesu nø Gvray gø cv́ngzàcè gø mø̀í. Rvgaq tø̀mø vl dvng vl dvgvp ang nø cv́ngzàcè wa íe. Wa nø wedø shvngøt yà. Gvray mø̀í wa. Gvray mø̀í wa rì í we yalòng nø shànshér kàru taqò shvngøt kà ang shvniq í lùng svng màtóò rvt nø Yehowa shvkse bung nø Yehowa bø̀ng ríò taq sórí shvngø̀mré wáshì nìgø rvcv́ngcè mø̀í. Gvray noqshì vsvng mø̀í wa lòng nøngmaq shvngbe í laq sháí wa kàó. Wekvt nø shì yv́ng kèní zon lùng svng gø ya mvdòí nø màtó. Zon we nø pvlacè gúng zon we íe wa shvngø nø. Pvlacè gúng zon we íe wa shvngø nø. Wervt nø Yehowa shvkse pung namaq yv́ng svng la di ra kvt nò. Yohan kàru 2 tot 19 ciq kèní 22 ciq taq wa kà svng. Lo nà svng tvmaqcè røt mvyǿnge lo ya ciq èpø̄ nà shà kàdø wa kà íe. Wa èrøt nø. Tiqni nø Yehowa shvkse pung namaq yv́ng svng di ra pvngkà kok nvng di ra. Welòng Yohan kàru ya ciq taq nø Vkàng Yesuí chaq dvpshø̀n yà ngà. Shànshér tø̀ngnø yalòng svng ècv́tnøng vshø̀m ni ngàí shvrep lv́m íe wa shø̀n yà ngà o. Yalòng nø lv̀ngdø̀m taq nø welòng nø shànshér tø̀ngnø svng mvwa ang vdè gúngshì lv́m lòng svng wa we íe. Vshø̀m ni taq shvrep lv́m íe wa kà nø shø̀m bǿng ni gø vshø̀m ni mèpvng nø zon lv́m íe wa kà íe wa nø o. Weyv́ng chaq dvp pø̄ nò we v̄le. Iwe Yehowa shvkse pung rì nø kàdø shø̀n lv́m shvyv́ng shìshaq di rì rvt nø angmaq di ra rì shvngbe nø shànshér kàru svng shaò we svng mø̀í. Wedø nø nø ya ciq svng wedø èrøt buq akvt kì nøngmaq èpè mvshá lúngò. Nøngmaqí nø vle dv́rshà wa døngshì nø shvraqshì yv̀ng. Wekvt nø yatoshø̀n bǿà dø, shì yv́ng kèní zon mø̀ng gø gúng zon we mø̀í pvlacè zon we wa íe. Warì svng gø Luka kàru 24 tot 37 ciq kèní 29 ciq taq shø̀nò lòng. Dètan nø tiq gø rø daqnøng ni ma rø í ni shvla nà íò. Luka kàru 24 tot íe. Iwe angmaqí nø shìí lá nò nø shìr vkaq cè lú nì. Wekvt Yesuí angmaq svng namaq pàwálv́m nøt nàjáshì nò ma. Pàwálv́m namaq nàtiqnønge ma. Ngà wur nvng ngà pí svng èyv̀ngshà ke. Ngà ǿngàe. Ngà svng èshupshà. Vlíe wani ngà nø shing nvng vl vl svng èyv̀ngshà. Shì nø wedø mvvl a. Yayv́ng chaq dvpshø̀ nòe. Yehowa shvkse kung wa dø Yesu zon yà ngì lùng nø pvlacè zon we mèí gúng jǿng nì zon yà ngì we shànshér kàru taq yàciq taq chaq dvp dvta nòe. Wervt nø, Yehowa shvkse kung rì di ra kvt nø yator rø bǿshà ciq nvng yaciq svng èpǿnā shà èvl bò kvt nø angmaqí pàpà shøn gø̀mshàò vlé dv̀rshà wa dømshì nø angmaq nø lowv̀m è. Vzv̀ng gø tiqkvt wedø í yà ngì American mung ngà vl dvgvp. Yadø lvwà nì namaqí kadø rvt nø wedø shèngø nø ngà nø kvt kèní. Ishal wa nø lvwà nì wedø í. We mvdv̀mø Yehowa shvkse kung nø svmì mungdv̀n vle wa lùng gø svng gø mvkvm. Vshø̀m gø tiq gúng gvray vle wa lùng svng gø mvkvm. Wedø í rì íe. Muqlàng mungdv̀n vle wa rì svng gø mvkvm. Rvcv́ngcèrì shvngbe nø dvgá mungdv̀n taq shvngbe kø̀m dø v̀llv́m íe wa shø̀ngø nø shànshér kàru nø gø zá tøp dø shø̀ngø nò rì íe. Wervt nø Yehowa shvkse kung dang gø namaq svng shv̀m wacè wedø shá dvzvr mvyønge. Yalùng gø toshø̀n bøshà we Greek Gnostic shvngøt kà taq kèní angmaq gø kv́m nø wedø angmaq gø cv́nshì ráì we mvdò íe wa kà ó. Vrá vní mvdò wa mvdò nø Mormon mvdò íe. Mormon wa lùng nø bø̀ng màshvla rvt nø mèpvng nø Mormon wa mvtø̄shì ya mvdò nø, belaq mong gwashì nø necktie washì taq sorry lvgong leng taq zonshì nø kagǿ màgǿ svng di ra rì íe le. Yarì nø wedø Mormon wa lùng nø bø̀ng màshvla yà ngì vyà we pèí shvzøng yà ngà we shvngø̀mré í rvt nø mèpvng nø nøngmaq gø Kristu rvcv́ngcè tiq mvdò í darí wa le, wa le, le la nì wa nø Yesu svng gø mvkv́m rì í we angmaq nø The Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints wa tø̄shì le. Yesu Kristu ò lv̀ngdø̀m ní taq shànshér lv́m í we Yesu Kristu ò shvngø̀mré íshàe wa shø̀nshìe. Pàmà ní angmaq nø Yesu nø gvray mø̀í vsvng íe wa kv́m rì íe. Vzv̀ng Yesu nø vzv̀ng kèní ang wà vl shaq pvlacè í we nv̀mlat cv́ngzàcè shvléshì daqì cv́ngzàcè shøq yà ngà pè íe wa shø̀n nø. Angmaq kv́mlùng nø buk daqrì dø, reincarnation wa daq svng tiq gø shìvm kvt kèní nø mèpvng dvgá tiq gø shøq daqòe mø̀í nìnø màshvla we bv̀nlì wa gø nø nìnà vpo daqe wa kv́mlùng dø tiqdvchá angmaq nø kv́mrì íe. Yesu svng pvttot mvkv́mrì í we. Vsvng rìí nøngmaq gø Yesu svng kv́m we rvcv́ngcè tiq rìí darì leq lá nì wa nø angmaq nø The Church of Jesus Christ of the Latter Day Saints wa døshì. Nø welùng shvgvpshìe. Welùng gø wedø namaq yv́ng svng belaq móng nvng tai lvgong leng zónshìrì dira kvt kèní nø werì we mvdò íe wa lòng namaq èshálv́m dvpvt wedø shø̀n nò we íe. Vrá cì taq nø dvbùshv̀ngkà tiq lùng wa vle wa nø shànshér kàru, Galati kàru taq shø̀n yà ngà welùng nø ngàí røng daq ngò nønge. 1 tot 6 ciq yv́ng kèní 9 ciq høq íe. Kristu jejú namaq svng, Kristu jejú taq namaq svng ègo bǿshà pè ang yv́ng kèní namaq nø wedv́ngte vpán dø èrv́lshìnøng nø dvbùshv̀ngkà shø̀ngshv́ng shíng tiq lùng svng ècv̀nv́m bǿshà rvtnø ngà tø̀nge. Dvbùshv̀ngkà shíng tiq lùng nø màvl we ínìgø namaq svng nøt vjángshì dvzv́r nø Kristu ang dvbùshv̀ngkà svng gvzv̀m nø ho mvyǿ we tiqmaq vl we wà íe. Wedø ínìgø namaq svng nøngmaqí dvshá ngì lùng mø̀í dø nøngmaqí sháì nìgø, nøngmaqí shà nìgø muqlàng rám kèní muqlàng dvzv́r í nìgø shv̀ngkà shø̀ngshv́ng tiq lùng lá dvshá ngò nìnø ang nø mvtv́nshaq laq í daq. Nøngmaqí vzv̀ng vshǿnshaq dø tiqdvchá vrá tiqkvt shø̀nvt nò nø namaqí nà tó bǿshà we dvbùshv̀ngkà svng vtù we shø̀ngshv́ng shíng tiq pv̀n namaq yv́ng svng dvshá ngò vsvng vl nìnø mvtv́nshaq laq í daq. Wa nø yayv́ng chaqdvp dvshvng bǿà. Shø̀n bǿà ke dèní la nø The Full Gospel Church wa we vlam yv́ng mungkang taq. Yalòng nø wàngkà taq èleng lúngò kvt nø dvbùshv̀ngkà køp zø̀m dø shvngøt nò we shvngø̀m re wa kà. Ya mvdòí nø mvjòrì gø gøn nø shú shvngøt nò nø The Full Gospel dvbùshv̀ngkà køt gø̀m dø shvngøt nø we mvdò nøngmaq íshàe wa rì. Ayv́ng mayv́ng vla mì. Namaqí gø èshánøng vle. Tvng Singapore yv́ng gø Joseph Prince wa we tiq pè gvzá hashì. Namaqí ètánøng ma. Kagø ètánønge. Joseph Prince wa pè gø tiqpà Korea pè pèò Oksu Park í shvngøt nò we kà svng vtó vtó nø. Vsvng tiq gǿ nàí mvrà nà lé bǿò kvt kèní nø vchv́ngshì mvrà Yesuí chaq kvt dvt waqà bǿì wervt nø vchv́ngshì mvrà. Mvrà nà chv́ngshì kvt kèní nø gvray svng mènà lǿmshì we Yesuí wà bǿà we bv̀nlì svng mènà lǿmshì we íe wa nø. Í rà dø shvngø nø. Dèdá mò nø í gø í rà dø shvngø. Í nø shvngshé kàru mvmé ciq taq. 1 Yohan kàru 1 dot 9 ciq taq gø mvrà chv́ngshì ràe wa we. Vkàng Yesuí gø mvrà nà chv́ngshì nø wa shø̀n yà. Wedø í rvt nø. Welùng nø angmaqí we nò we íe. Angmaq wa we nø, dvbùshv̀ngkà køtkø̀m nø wedø lèí we shvjv́n dvgárì shvngøt nòe wa. Shvngøt nò nø vsvng wàlì wàlá svng shvmà nòe. Wekvt nø vsvng gø shø̀n bǿngàò. Dvdín góng mvdò. Dvdín góng mvdò. Bong dvzá rò pè nø Korea mung kèní Oksu Park wa pè ò ya pè íe dé. Oksu Park ya pè vzv̀ng gø shø̀n bǿngà we rvt nø namaq gø dè mèsøng nø. Ang nø American svra Dick York wa pèí Shield of Faith Mission wa we tiq lòng poq yà ngà zòng taq vchuq shvlá wa zòng lòng yà. Welòng nø kv́mnøt dvgà sasvna wa kùí welòng ang poq yà ngà tiq ang nø tiq shø̀n we pèí yà wa shø̀n. Wepèí shvngøt yà ngà zòng taq tiq dvgvp cèwa lung lùng dá ngì weyv́ng kèní ngàí nø Vmáshaq mvshøl shang bønga wa nø the secret of forgiveness of sin wa lòng ang tiq wa lú wa le. Mvrà vroq a lv́m vmáshaq kà nø ngàí wa shá ngòe wa nø shànshér kàru taq shvngøt kà shvngbe svng we nòe a. Wekvt nø kagǿ màgǿ shúngshì dø kagǿ màgǿ tété nø vlù vlàng rérì gvzá nø yò dø to, Timoti kàru taq rø shvbøshà dø vnà taq taq byó dø shø̀ nò lùng nø. Namaq gvchàng rérìe, sholaq rérìe. Namaqí nø kadv́ngte mvgvm we mvrà èwà bøshà nìgø, svng èshvt bøshà nìgø, nøng ang mìcé bvlín èaq bøshà nìgø, dvchap we bv̀nlì èwà bøshà nìgø, Yesuí tvng dv́ng èríyà bøshà, wervt nø kv́m wa èkv́m nøng. Wekvt nø namaq mvrà chv́ngshì mvrà, mvrà nà chv́ngshì kvt kèní nø, mvrà vle wa vdè nøt dèshà kvt kèní nø, nà vdè mvrà vl vsvng èwashì we, Yesuí mvrà vl vsvng èwashì dèzvr we mø̀í, wa wedø shø̀n nò we. Welùng nø shànshér kàru taq shvngøt kà nø, vtv́ngshaq vshvye. Muqlàng nvng rvgaq vsar mvdv̀m vshvye welòng rvt nø. Dvdin gong rìí shvngøt nò we mvshøl kà svng nà yashì nøng. Kadv́ng gø dvdin gong rìí shvngøt nò, shvngøt nò yv́ng svng èdì yv́ngshaq. Tiq gø gø yà nøng ma. Mèvl dv́rshà rvt nø gvzà dvbùlv́m íe. Dvdv́ng èvl nøng kvt kèní nø namaq nø to tèshuk bøshà pà mvni nø wepè nø kàshøn gvzà jàngé. Kàshøn gvzà mvdaq we í rvt nø. Angí shø̀n ò kà nø í dø vshv́m. Í we shànshér kàru tètøp lóngò kvt kèní mø̀í. Angí shø̀n ò dvbù. We gvzà vle. Yadø í rì svng. Nøngmaq vshat ràe wa lòng. Yadang svmaqcè. Sham wacè dvshat mvyv̀ng vzv̀ng gø shø̀n bø̀ng vle nø tékaq èdø dè mèsø̀ng nøngni. Vrá tiq rì nø nvmbat vní svng dìlv́m íe le, Pentecost 50 nì taq dvzv́r rì svng zí yà ngà we shànshér pvlacè jórnònggùn taq céng vle íe wa lòng. Ngàí shø̀n ò lòng nø kuyv́ng tiqkà yayv́ng tiqkà í wa mvni nø dènila vsvng rìí céng vlò vleò we dènila vsvng rì vrùkéò dø shvngøt nò rì svng namaqí pvgaq shálv́m dvpvt wedø shø̀n ò we íe o. Weyv́ng vsvng tiqmaq nø yadø wàì darì dvgvp nø shànshér kàru taq shø̀n ò dø tiqdvchá kà dvtot rì, kà angpv̀npv̀n shø̀n rì, shvngø̀mré dvciq gòn mvshøl taq vnar yà ngì we. 1900 nøng kèní, 1901 nøng kèní, yakaq svng Holiness Movement wa we o shànshér lv́m vshv́rshì we mvdò wa we tiq mvdò England múng taq bong yà. Wekvt nø welùng mvdò tvrà nø American mung gø tuq yà ngì. Nvmlat nø Kansas, Topeka, Kansas City yv́ng zòng poq poq ò nø. Ang ò bø̀ng vnvng bø̀ng ò í we Parkham wa dø shì pè yò, Parkham wa dø shì pè ang ò bø̀ng nø. Ang ò William í rá ma ang ò bø̀ng nø í we ang ò Leslie nø Parkham í. Parkham mò yà. Yà nung í í í le. Dø shì pè í zòng poq ò nø welùng England mung taq wàò we the Holiness Movement American mung svng dvtuq yà. Weyv́ng kèní svng naq tiq pè nø William Seymour wa dø shì pè í. Nø rá California State, Los Angeles svng rì rì ò nø. Weyv́ng Azusa Street wa we Azusa tvrà nv̀mdøng yv́ng. Wedø seminar poq poq ò nø. Weyv́ng kèní nvmlat nø kà dvtot we vsvng leshì lúngí wa shø̀n. Weyv́ng kèní mùnggàng ding taq akvt nø Pentecostal movement wa we o. Wekvt nø charismatic movement wa we gvzà vla mì nø vhaq vjvngshì we gvzá luqá mì. Welòng taq kèní tiq mvdò nø toshø̀n bǿngà we TB Joshua wa pè. Àngí mòngkà shvngøt nø we àng angmaqò seminar taq namaqí mèyv̀ng nøngmaq. Welòng nø pàwálv́m íe ma wa nìnø nvmlat 50 nì boy taq dvzv́rrì svng shànshér pvlacè lashì daqì dvgvp lón yà ngà we jórnònggùn svng lónlv́m vtá ngìe lé wa rì íe. Werì í we wedø gvzv́mshì nø angmaqò nògú taq TV taq mèyv̀ng nøngmaq Facebook taq gàrúe. Wekvt nø ang nø yadø dvrá koke vsvng tiq gø nø kuyv́ng kèní tiq gø jot nø yayv́ng kèní tiq gø nø hadvpshì nø wa nø vkiq we wedø ang pv̀npv̀n í we nø. Welòng ní í we David laqí seminar wàò yv́ng gø wedø bø̀n nø. Vkiq nø haqshì nø wedø í we vl. Welòng nø gvray gvsvng pvlacè yv́ng kèní nø mìdvm we nì. Pamani nø shànshér kàru taq wa nì gvray gvsvng nø haq vjv́ngshì we gvray mø̀í. Mòngzø̀l we gvray íe wa. Lo namaq èdvk nøng le. Nøngmaqí gvray gvsvng kaq svng noqì lùng nø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m dàní mvdv̀m dàní. Taimung koqkv́m pè mvdv̀m gvray pè svng noqì. Lo koqkv́m mørdv̀ng wedø vhaqshì lùng we kvt kèní nø. Welàng í dv̀mrò ní ní mèmè lùng á nìní ma. Mònggàng koqkv́m mørdv̀ng we dv́ng wedø vyáshì rà kè. Lo gvray gvsvng nø koqkv́m mvdv̀m koqkv́m dàní mvdv̀m. Dàní í pè mørdv̀ng we yadø nà haqshì lùng nø. Wedø gvray kèní íe ma. Ngàí nø kadø íe gvray kèní íe wa lùng nø welòng nø tō mvlò nø. Welòng wedø íe pamani shànshér kàru taq shvngøt kà nø. Màbung tv́n mèpvng shø̀n daq ngòe yalòng í taq shø̀n nø. Yayv́ng 15, 1 tot 15 ciq taq shø̀n nò we. 120 yarì nø mø̀í. Pà wa shashì ma, kadø wa shashì ma wa nìnø yayv́nge. Bì taq èlòng nø shø̀n bǿshàò. Bì taq shànshér pvlacè jórnònggùn tiq nv̀mshá zíò rì wa kvt nø tiq nv̀mshá zílv́m dv́nnáò rì wa lùng íò. Nø dvzv́r rì íe. Wa dø 120 gø weyv́ng ronge wa rì mø̀í wa lòng nø yayv́ng tété nø 8 ciq taq dvta nòe ò, 8 ciq taq yadø wa. Inìgø shànshér pvlacè namaq mvdv̀m tuq daq kvt namaqí nø jórnònggùn èlon daqnønge wekvt namaq nø Yerusalem taq gø Yuda mung shvngbe taq gø Samari mung taq gø rvgaq vtvng yv́ng høq inìgø ngà shvtcè èí lúngnønge wa shø̀n yà ngà kà nø. Dvzv́r 12 pè svng shø̀n yà ngà kà íe. Jórnònggùn dv́nnáò we gø dvzv́r 12 pè íe. Wekvt nø shànshér pvlacèí tiq nv̀mshá tiq løpløp màlv́m welòng nø jórnònggùn zílv́m wa kà gø dvzv́r 12 pè wa íe wa lòng. Yayv́ng shaq dvp dvta nòe. Vrá nø ciq taq nø Yesuí dvkv́m kà zíò rì gø dvzv́r rì wa íe tiq we vngò. Ayò 4 ciq taq pà wa tiq kvt nø angmaq v́mpà v́m nø dvkǿmshì dvgvp Yesuí angmaq svng Yerusalem kèní mvbónglv́m rvt dvka mò nø vpèí zílv́m dv́nna we ngàí namaq, ngà yv́ng kèní namaq ètapshà lòng cá èmvn dànøng wa a rì gø dvzv́r rì íe. Angmaq nø Yerusalem mv cá dv̀ng wàlv́m. Karvtø̀ taq cálv́m. O, karvtø̀ taq kayv́ng dvkømshìlv́m. Dvzv́r rì svng vl yà ngà. Dèní lá svng kv́m dø. Wa dø 120 gø shvngbe svng gø shànshér pvlacè løp ma yà ngà, shànshér pvlacè jórnònggùn nø. Dvzv́r rì lón we jórnònggùn gø nvng dvchá we zìdv̀ng taq lón yà ngà. Wa lòng mvjò we nø. Yalòng taq kèní gø dvta nòe. Wekvt nø vrá nò. Wekvt nø pvlacè jórnònggùn nø Yerusalem taq kadv́ngni màle kè. Angmaq svng zílv́m íe wa. Shànshér pvlacè jórnònggùn dvzv́r rì svng zílv́m gø, Yerusalem taq íe wa. Kadv́ngni màle dvgvp wa lòng nø Yesu muqlàng kaq ngá ngá mì mèpvng 12 vdòng taq. Shànshér pvlacè angmaq yv́ng svng tuq daq nø. zí daqò lòng svng wa we íe. Iwe vní shvlē wa shvlē nø nøngmaq shvngbe dvpvt gø í tvlip tvlip zíshú Yohaní, Yesuí nø namaq svng shànshér pvlè pvlacè taq gø svmi taq gø lupmvtnøng ne wa shø̀n yà ngà we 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 shvlē nø nøngmaq Yesu svng kà mì nø vtoshàì nø tvlip løpshàì dvgvp nø shànshér pvlacè gønpaq nøngmaqí lónì welòng nø Epesu kàru taq chaq dvpshø̀ nò yò nø welòng svmaqcè yà ngì. Welòng nø vní shvlē wa shvlē íe, wervt nø dvzv́rí svng zí yà ngà shvlē mø̀í wa kà. Yayv́ngò 1 tot 13 ciq kèní 14 ciq gø íe. Vrá namaq chotchv́ng lón we dvbùshv̀ngkà dìnglùng mòngkà svng ètá bǿshà dangí Kristu svng èkv́m bǿshà yv́ng kèní namaq svng dv́nna we yv̀ngshà we shànshér pvlacè í Kristu vdùng taq namaq svng dvtip èdip vmshà wa kà nø welòng nøngmaq nø tìløp løpshì bǿshà kvt nø kv́m vsvng shvngbe nø shànshér pvlacè í nøngmaq svng dvtip vdipshà íe. Welòng nø gønshaq lónlv́m dvpvt zàngkwè íe wa nø dvgá tiqciq taq shø̀ nø tvnrølv́m wa yò. Gvray ang bashàrì svng chv́ng daqò yv́ng høq nøngmaqí zaqshøp lónlv́m í we shvkse nø shànshér pvlacè íe, welòng shànshér pvlacè íe wa. Yadv́ngte shvngbe nø Gvray dvgòng, Gvray dvgòng svng shvring shvtàlv́m dvpvt íe wa wekvt nø 4 tot 30 ciq taq gø chvtshø̀ nòe o, welòng Epesu kàru. Vrá chotchv́ng daqní høq dvpvt namaq svng tip èdip bǿshà we Gvray ang shànshér pvlacè svng nøt dvshá mèdèzv́rnøngní. Ya shvlē nø nøngmaq shvngbeí lónì we shvlē íe. Wekvt nø dvzv́r Piterí dvzv́r kàru 2 tot 38 ciq taq gø namaq nøt èlengshìnøng nø Yesu bø̀ng taq kèní tìløp èløpshìnøng. Wekvt nø namaqí nàlé we nøng we mvrà svng èroqa nàroqa daqnøng nø shànshér pvlacè gønpaq zíò tøò we shànshér pvlacè gønpaq namaqí lón daqe wa lòng nø. Werì nø nøngmaq shvngbeí lónì we shvlē svng wa we íe. Iwe dvzv́rrìí lón yà ngà we shànshér pvlacè nø nøngmaqí lónì we zìdvng taq kèní tiqnvng shvng jórnònggùn lónlv́m angmaq svng wedø zí yà ngà wa lòng o. Nøngmaqí yalòng mànálv́m íe. Wervt nø yayv́ng shànshér pvlacè í tìløp løpmò nø jórnònggùn tiqnvm shá 50 nì taq zí yà ngà rì nø dvzv́r 12 pè wa í we dvzv́r 2 tot 14 ciq taq chvt dvta nò yayv́ng í. Wekvt Piter nø 11 pè nvng tiqdø rip taq sórí zér wa shø̀n lúngì nø vsvng luksukrì svng yadø a lòe wa. Wervt nø weyv́ng kø̀m ráì we vsvng rì shvngbe 120 gø shvngbe røt wa rip nø wedø shìlè mvwa we yayv́ng Piter nvng wa dø 11 í. Werì rip nø pàmvá ní angmaqí nø shànshér pvlacè lón bǿà rvt nø angmaq nø jórnònggùn nø lá mì. Weyv́ng shø̀ nò. Vrá tiqciq nø 37 ciq taq wepè láì wedø shø̀n bǿà kvt nø. Nvm pè láì wa pi, we angmaq nø rø̀m taq í ya Piterí shø̀n bǿà rì. Shvngbe nø angmaq nø rø̀m taq dv́r vcaqá mì nø. Vnvm pè láì í nìnø nøngmaq kadø lvwashàì ní wa shø̀ nò, shø̀ nòe wa. Welòng nø dvzv́r pè lá svng wa we íe. Pàmvá ní nø wa shànshér pvlacè jórnònggùn weni taq lón nò rì nø 120 gø shvngbe gø ba kvt kèní nø lo Piter nvng dvzv́r pè lá svng vnvm pè láì mvwa nì we vnvm pè láì, vnvm pè láì ní mvwa nì mà. Yalùng í gø shànshér pvlacè jórnònggùn tiqnvm shá Gvray Gvsvng í weni taq zí yà ngà rì nø dvzv́r rì íe wa lòng yayv́ng shaqdvp dvta nòe. Wekvt nø weni taq angmaqí shànshér pvlacè lón bǿà kvt nø kà ang pvnpvn shø̀n lúngí wae. Weni taq nø Pentecost ni taq nø angni reng we angni í rvt nø kàmúng màmúng kèní 15 mungdàn kèní vsvng dvkømshìe wa. Roma mung kèní gø dvkømshì ráì, Mesopotamia mung kèní gø dvkømshì ráì, Egypt mung yv́ng kèní gø dvkømshì ráì, dvgvp nø angmaq nø Piterí shø̀n nò kà nø tvné Aramik kà í shø̀n yà ngà nà, yvwe dvgvp nø Aramik kà te lvng yà ngà, Hebrew kà nø kà lvng te mvlvng yà ngà, Greek kà gø lvng yà ngà, í we angmaq te shø̀n yà we nø Aramik kà í yà ngà. Wekvt Yesu gø Aramik kà shø̀n yà ngì, wedø í rvt nø angmaqí ya Piterí nø Aramik kà í wa, angmaq svng shø̀n nò kà í we. Angmaq 15 mungdv̀n kèní jì ráì gø svng ang vdè kà í wedø tá bø rvt angmaq rì rà mì. Wervt nø yarì nø Galili rì mø̀í mú wa dø tiq 7 ciq taq shø̀n nò yò ya, 2 taq 7 ciq taq. Galili rì mø̀í mú wa lù ngí gø. Weyv́ng shànshér pvlacè ló nò nò kà ang pv̀npv̀n shø̀n rì nø Yesu lv̀mboq rì íe, dvzv́r rì íe. Wa dø 12, 120 gø mø̀í, 120 gø nø Yerusalem kèní zv̀n rì, Yerusalem rì gø vbá we Galili vsvng rì mø̀í we rì nò. Tiqmaq nø Galili vsvng rì gø vbá í we tékaq weyv́ng kø̀m rì nø Yerusalem gùrhøm kèní Yesu svng kv́m nø cà nò rì í yà ngì. Wervt nø yaciq taq gø shànshér pvlacèí lǿmø nø shànshér pvlacè jórnònggùn ló nò nø kà ang pv̀npv̀n shø̀n rì nø dvzv́r rì í we yayv́ng shvkse chadvp dvta nòe. Wekvt nø, weni taq kà ang pv̀npv̀n shø̀n rì dangò nø kà ang pv̀npv̀n shø̀n rì nø dvzv́r rì íe wa nò. We toshø̀n bøshà 2 tot 7 ciq taq Galili rì íe wa nø shø̀n bøà ò. Wekvt nø kà ang pv̀npv̀n shø̀n we yalòng nø kapv̀n kà shø̀n nò ma wa nìnø angmaqí nø mvcéngshì dø pv̀n kà shø̀n nò we í nìgø munggang taq vl pv̀n kà í we yayv́ng shaqdvp dvta nò. Kà ang pv̀npv̀n shø̀n we speaking in tongue wa lòng nø muqlàng dvzv́r kà mø̀í vsvng í céng mvdaq pv̀n kà gø mø̀í munggang vsvngò kà í we wedø shànshér pvlacè taq kèní angmaq shø̀n yà ngì lòng nø 15 mungdv̀n kèní dì ráì we vsvng shvngbe angmaq kà í taq lon bøà. Wervt nø yayv́ng Heleni kà taq nø kà svng nø glossa wae, welòng nø pvlè svng gø wae, kà svng pv̀n kà svng gø wae, wekvt nø glossolalia wa kà nø speaking in tongue. Kà ang pv̀npv̀n shø̀n we wa kà yadø shø̀n we. Wervt nø, shànshér kàru taq kà ang pv̀npv̀n speaking in tongue wa we dang pǿn kà nø ya dvzv́r kàru 2 tot 8 ciq kèní 12 ciq taq ya kà. Shànshér kàru taq 1 Korintu kàru taq 12 tot kèní 14 ciq taq kà ang pv̀npv̀n shø̀nlv́m kønpaq wa rì gø mungkam taq vl we kà svng wa rì. Vsvng tiqmaqí nò wedø íe mvla nò nø dvgá mungkam taq màvl pv̀n kà muqlàng dvzv́r rò kà íe yà nø lvjǿm gø màvl dø kadø yà ma wa nìnø shvngdvla mìá wa rì vní ò nø angkvt angkvt vní we. Iwe shànshér kàru taq dvgá nø kà ang pv̀npv̀n shø̀n rì nø dvgá svng pv̀n kà í we shø̀n nò lùng í we ya. Tø shø̀n bøshà we dvzv́r 2 tø 8 ciq kèní 12 ciq taq dvta nòe wa kà ò. Wekvt nø shànshér pvlacè pvng yv́ng dì dì íe ai svng ò. Dvzv́r rì svng shànshér pvlacè jórnònggùn tiq nv̀mshá zí yà ngà we mvtú nø tiq nø rvgaq tø̀m shvngø̀mré nv̀mlat shvngø̀mré mvpv̀ng angké shvzøng yv́ng gvray svng angmaq svng tiq nv̀mshá shø̀lv́m dvpvt yà ngì. Vní taq nø shànshér kàru angmaqí vrūò dvgvp màyvp màléshì dø vrūlv́m rvt, vrū lónlv́m rvt gvray gvsvngí angmaq svng tiq nv̀mshá pvlacè jórnònggùn shánøt zetnøt gvray gvsvngí angmaq svng zí yà ngà. Wervt nø lodèní la angmaq wa dø. Dvzv́rrì bàn taq lón yà ngà we jórnònggùn, dvzv́rrìí lón yà ngà we shànshér pvlacè jórnònggùn zìdv́ng nøngmaqí lón daqe. Dvzv́rrìí kapà wàò yà ngà nìnø nøngmaqí gø wa lón nìe. Warì mvjò we nø yaciq íe. Lo dèní la nø kadv́ngte mvdaq we svrarì gø pvngyv́ng kukulap mø imv̀ngshà e kukulap mø ashø̀n tiq daq. Dvzv́rrì svng zí yà ngà we shànshér pvlacè zìdv́ng dèní nøngmaqí mvlón nì we shvkse nø dèní la mòngkà svrarì mòngkà svng céng màra. Lo dvzv́rrìí vrú yà ngà we kàru dvbùshv̀ngkà Mati, Mako, Luka, Yohan we kvt nø Poloí vrú yà ngà we Roma kàru, 1 Korintu, 2 kàru, Korintu, Galatia we kvt nø Yohaní vrú yà ngà we 1 Yohan, 2 Yohan we kvt nø Timoti svng dvzv́r Poloí vrú yà ngà we kà shvrì kàrurì we kvt nø dvzv́r Yohaní nvng lv̀ngdø̀m buk dvtan kàru vrú yà ngà rì. Shvngbe nø ang mvshøl tiq dø vrá vzø̀ng vtøp ke we ma. Welùng nø Gvray Gvsvngí angmaq svng tiq nvmshá shànshér pvlacè í shøl lò rvt. Yarì shvlē nø nøngmaqí mvlón nì yà nì bàn taq. Nøngmaqí mvlón nì we kadø cengshì ma wa nì la dò ní mònggàng taq tv́ngtv́ngshaq mvdaq we svra vle. Werìí mòngkà tiqciq pø̄ nò rì màbùng. Tagǿí tapv̀n pø̄ nòe, tagǿí tapv̀n pø̄ nòe. Werì shvlē gønpaq nøngmaqí dèní mvlón nì rvt nø shvngø̀mré kv́mnøt màbung we vle. Dvdvmnøt màbung we vle. We shvlē taq nø nøngmaq svng mèshǿl. Ya shvlē angmaqí dø céng vleò nø dèní lá gø nøngmaqí lón daqe. Wa vhaqshì nø wedø gvlv́ngshì vjv́ngshì we svng rvzá vle. Werì kaq nøngmaq vshat ràò. Céngshì ma kadø íe. Welòng vshat ràe wa kaq we kvt nø jè yv́ng svng dìò. Dvzv́rrì svng zí yà ngà we dv́nkà shvngbe nø nøngmaq dvpvt mø̀í. Angmaq kadø wà ma wà nø dvzv́rrì svng zí yà ngà we dv́nkà shvngbe nø nøngmaq dvpvt íe wa. Welòng angmaq yvwal mvshà. Yayv́ng dvzv́rrì kàshvbung nø Luka 24 tot 49 ciq taq yadø wàe. 24 tot 9 ciq taq í. O, 49, o. Mai, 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 mai. Lo tiq gø rø daq nønge we lung mai. Lam lon lon. Dèpá nø ngà vtèí vdv́nashaq lòng nø namaq mvrv̀m svng ngàí dvzv́ra daqe. Iwe muqlàng taqlap kèní jórnònggè namaq svng èdè wa daq dø̀ngdv́ngte namaq nø wamà vdòng nø shini ècà rá nø a nø. Íe. Yalòng nø dvzv́rrì dvpvt shø̀n yà ngà kà íe. Yalòng nø nøngmaq dvpvt mø̀í. Wa lùngò. Wekvt nø, toshø̀n bøshà dø dvzv́r 1 tot 4 ciq kèní 5 ciq 8 ciq dø dvzv́rrì svng dvdvt shø̀n yà ngà kà íe, nøngmaq svng shø̀n we mø̀í we lùng nø. Wervt nø nøngmaq dvpvt mø̀í wa kàò. Wekvt nø Yohan kàru 14 tot 26 ciq taq dø. Ngàí namaq svng dvtá yv̀ngshà rì. Shvngbe nø shànshér pvlacè dvdvm rǿn dèzv́r daqnønge. Wakà yakà gø nøngmaq dvpvt mø̀í we tiq shvlē vle. Pàwálv́m wani nø, dvzv́rrì svng shø̀n yà ngà dø Yesu shø̀n yà ngì kà nøngmaqí mvtá yv̀ngshà. Kagǿ gø Yesu shø̀n yà ngì kà mvtá yv̀ngshà. Mvtá yv̀ngshà tø̀nø kàlø wa nøngmaqí dvdvm nø rø ni. Wervt nø ya shvlē nø nøngmaq dvpvt mø̀í wa. Iwe nøngmaq dvpvt í we shvlē nø shànshér kàru taq shø̀n yà ngà kàrì. Nøngmaq rà rá ke we dø dvdvm rǿn shànshér pvlacè dvdvm rǿn dèzá rì shvlē nø vle. Iwe Yesuí shø̀n yà ngà kà, dvzv́rrì svng shø̀n yà ngà kà svng dèdvm daq, dvdvm dèzv́r daqnønge wa kà nø nøngmaq dvpvt mø̀í we. Warì wa nø nøngmaq dvpvt shvngbe íe wa. Í, vrá tiqciq nø nøngmaq dvpvt mø̀í we nø. Marko kàru 16 tot 17 ciq taq rø íe. Weyv́ng kapà wa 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 nìnø namaq nø yalòng nø dvzv́rrì svng a lò taq. Namaq svng nø bvla zera pv̀n í bø í èrú kvt nøng nìgø pà gø mèbø̀n nung nìgá gø mèzà dong nøng wa shø̀n yà ngà kà mø̀í mà. Yalòng gø nøngmaq dvpvt mø̀í. Dvzv́rrì dvpvt í we dvzv́r Polo yvhøm yà ngà. Mìlta wa we dvzø̀n lòng yv́ng, svng po vkop ma mì kè shøzaq nø gvzá zø̀ng lúng í kvt nø. Adø kvmrì mvshó mò nø lømshìlvm tvmì wa rò kè, dvzv́r Polo ur yv́ng bø̀zè tiq lòng ra, vchóng lúng í nø. Lu kè bøa wa, we rvgaq vsvng rì nø, o, yapè nø vsvng mvgvm rì darì. Shø̀ taq kèní lot shì ráì nìgø, yayv́ng shìlvm dvnshì wa, kaq baq vtong daq ma wa, sa dvng we, kadø mø̀í lúng. Rvt nøngmaq da dvng wa, e wa. Ya shvlē nø, nøngmaq dvpvt mø̀í. Lo, Vkàng Yesuí shø̀n yà ngà kà shvngbe nøngmaq dvpvt íe wa wa í nø lo bø̀ dòng svng mvnoq í le. Mèrú té lúng í ma. Mvshì lúng í ma. Wedø íe. Werì shvlē nøngmaq yawal sha rà e, nvmvchvng rì e. Wekvt nø, kè wa lòng taq nø hermeneutics tø̄ we nø mungkà pø̄n vtung. Yalòng nø wa wa da svng í ma nø we mungkà pø̄n vtung mø̀í. Wedø mungkà taq kadø wa mèyv́ng shànshér kàru kà nø shànshér kàru í pø̄ nò we vle. Kàshvbung nø í Emmanuel wa kà nø gvray namaq nvng vle, nøngmaq nvng vle wa kà í we, íe wa pø̄ nò we mø̀í. Wedø pø̄ nò rì dvtøp dvtøp mò nà tv́ngshaq gvray gvsvng kaq svng nøt lø̀m mvsvng í jø̀mlè gà pø̄n vtung wedø yà ngà wa yà ngà lung nø hermeneutics wa tø̄ we. Wervt nø shànshér kàru mvcv̄nshì yà ngì rì, vzv̀ng ní shø̀n bøngà dø. Benny Hinn maq dø chá rì. TB Joshua wa dø chá rì. Wekvt nø ku, vzv̀ng ní shø̀n bøngà we, dvdin gong dang shvngøt nò pè, oksu pak maq dø chá rì. Jø̀mlè gá mvcv̄nshì we, we mvcv̄nshì yv̀ng rvt nø. Jø̀mlè gá pø̄n vtung mvsháò nø. Angmaq nøt taq dvdvmò ciq rit lùò we, welòng nø shvngøt kà wa we. Vle yalòng nø gvzá vle we íe. Wervt nø shànshér kàru kà svng nøngmaqí céng lv́m dvpvt nø pv́ng kà nvng mvdv̀m kà, bùrhǿm kà nvng shvbung nø bùn rà. Werì í wedø mvwà. Wervt nø angmaqí shànshér kàru gvzá pø̄n vle ò yò. Wekvt nø shànshér kàru taq nø gvray shø̀n kà wa nø màvl we vsvng shø̀n kà gø vle. Kàshvbung nø Màtí kàru 4 tot 6 ciq taq nø, vsvng í Yesu svng dvlø nò dvgvp. Nà nø muqlàng dvzá, nà nø yayv́ng kèní degopshì dèjáshì, vbá svng mà nalv́m dvpvt muqlàng dvzv́r di daq we nà bon daq e wa kà nø. Gvray mungkà í la dvshv́m nì vsvng shø̀n kà í. Wekvt nø Yoba kàru 1 tot 7 ciq taq gø. Ngà nø kuyv́ng kè yayv́ng vtøng shø̀m yv́ng kèní vngam rá ngà wa e wa we mø̀í. Welòng gø jø̀mlè gá taq angni vsvng shø̀n kà í. Wekvt nø 9 ciq kèní 11 ciq taq gø vsvng shø̀n kà dvcá nò we a. Wervt nø nàí dèdamò ciq svng jø̀mlè gá kèní rit lúdv̀ng we ciq nø ya gvray gvsvng yadø wa e wa. Gùrhǿm kàrì svng gø màdvtøpshaq èbøn bò kvt nø leshì we íe. Mungkà svra té kà í nø ya shvlē taq nø gvzá angmaq yvle we vle wa lòng nø màshvlv́m pvnò. Vrá, Roman numero 3 lòng wa lòng nø dvzv́r yà dang. Roma Katolik rì gø, Màtí kàru taq vkàng Yesuí Piter svng. Nà nø Piter íe, lúngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m ngà shvngø̀mré shvzøng ra ngòe wa kà rvt nø. Roma Katolik nø kàdø wa Pope nø Piter dvtot dvzv́r íe wa nø dvtot dvtot Katolik rì nø wedø kv́m ráì we íe. Weyv́ng nø kà shvjà yò we vní kà la ngò nø Piter svng nø Petro wa hení kà í nø rìò. Wekvt nø lúngdø̀ng svng nø Petra. Yadø vbung lùngò. Wedø í lùng word play wa lùng wa ò nø. Kadø rvt wedø shø̀n ò ma wa nìnø. Kesaria Pilipi shìgùn svng angmaq shìgùng ang lamboq rì nvng dìá mì dvgvp Yesu yv̀ng maq shvng dø nø. Ve vsvng rì nø ngà nø kagø ngà e wa le wa kvt nø tiqmaq nø Eliya íe gø wa e tiqmaq nø, Kà dvtotshú rì taq kèní tiq gø íe gø wae tiqmaq nø dvgá tiqpà tiqpà íe wae wa rvt nø. Inìnø namaq kadø wa nø namaq kagø íe lv́nshàe wa. Dvzv́r Piter zv́ng rvt nø. Nà nø Kristu cónshì we gvray angcè pè íe wa vl bǿà kvt nø. Yakà nø gvzà dèng we kà íe, yakà nø shìngshùí nà svng dètán we mèí gvray gvsvngí nà svng dètán daqì we kà íe wa. We kà nø dèng we Yesu nø gvray angcè Kristu í nø, ang nø cónshì we gvray í lùng dèng we shvkse Piter í wa bǿà lùng nø lúngdø̀ng dø ngv̀ng we lúngdø̀ng dø dèng we ya mì rvt nø yakà mvdv̀m ngà shvngø̀mré shvzøng ra ngòe. Welùng nø ngà wa shvngø̀mré ngàí shvzøng ra ngòe wa kà í we. Roma Katolik rì mvcé yà ngì. Welùng dø dvchá dèní la gø vsvng tiqmaq kàdø wa ma wa nìnø. Dvzv́r rì zv̀n dvtot nøngmaq gø dvzv́r bǿn daqe. Warì charismatic rì gø zá shø̀n vle í we dvzv́r yè chin nø kapà í we yayv́ng dvzv́r kàru, 1 tot 21 ciq kèní 22 ciq taq shø̀n.